BEKS and welcome to my YouTube channel. So for today's tutorial is a very lightweight, glowy, and healthy skin looking. And if you want to learn more about this look, just keep on watching. So, let's start! Put moisturizer to make sure that your face is always hydrated. At dahil ito ay dewy makeup, syempre kailangan nating siguraduhin na ma-moisturize mabuti yung skin natin para lumabas yung natural glow. Put lip balm to prevent chappy lips. Then, hydrating mist. This will also set as our primer. And, liquid highlighter. Ito yung pinaka-secret dun sa mga dewy look na makeup. Nilalagay muna natin ito at i-spread natin mabuti bago tayo maglagay ng foundation. In that way, mas magmumukhang natural yung glow ng skin nyo. And for this look, I will be using this BB-holic from iwhite. Maganda tong BB-holic na to, bukod sa sobrang mura siya, one sachet for 25 pesos only. Very lightweight and dewy finish na rin siya. By the way, I'm on the shade beige. Again, isa-set ulit natin yung foundation natin ng hydrating mist. Next, pressed powder. Since dewy finish ang gusto nating ma-achieve, isa-set lang natin yung mga part na kailangan ma-set like under eye, sa may nose, at sa ating baba. At sa contour naman, same procedure, mag-mix ulit tayo ng dalawang color. And hinay-hinay lang mga BEKS, ayaw naman nating ma-move yung nilagyan na natin ng liquid highlighter. For the nose contour naman, same din, mix din. And this time, very light contour lang yung gagawin natin sa nose natin since gusto natin yung medyo natural looking lang yung makeup. And, kagaya ng dati, i-blend mabuti. Magko-contour din tayo sa ilalim ng lips natin para lang magkaroon ng konting depth. I-bake lang natin yung part ng nose natin sa pinaka-nose bridge at sa mga side ng nose natin. Just to set the concealer.
And as always, i-remove lang natin yung mga excess powder sa nose natin. But always remember, aside lang ang pag-brush para hindi ma-remove yung contour na ginawa natin. For the eyebrows, susundan lang natin yung natural brows natin. Then, i-fill lang natin yung mga gap na kailangan ma-fill. Then, ibabrush lang natin ng spoolie yung mga sobrang product. Using the same BB cream na ginamit natin sa mukha natin, gagamitin din natin ito para linisin yung mga side ng kilay natin. And for the eyes naman, gagamitin natin itong ColourPop Nude Palette. One color lang ang gagamitin ko dito, guys. Using an eyeshadow fluffy brush, spread lang natin yung eyeshadow sa buong eyelid natin. Then, maglalagay lang tayo ng tinatawag naming eye catcher. Ito ay nagsiset para hindi kumalat yung eyeshadow na nilalagay natin sa mata natin. For this look, gagamitin natin ay black eyeliner. Magta-tight line lang tayo at gagawa ng maliit na wing liner sa dulo ng mata natin. And using a small precise brush, smudge lang natin yung black eyeliner na nilagay natin. Then curl your lashes. At ang pambansang mascara, Maybelline Hyper Curl. Alisin natin yung excess product bago natin i-apply sa ating pilik mata. Natural eyelashes ang gagamitin natin for this look. Make sure to put it close sa natural lashes natin. Recurl lang natin yung lashes natin. Using the same black eyeliner, dahan-dahan lang natin lagyan yung waterline natin. Pero, hindi ganun ka-intense kasi gusto natin yung natural look lang. Maglalagay tayo ngayon ng highlighter sa tear duct natin. But this time, i-extend lang natin siya from tear duct hanggang kalahati ng mata natin. Brush the excess powder. And for the blush, gagamitin natin itong cream blush from NARS. And since dewy finish ang ina-achieve natin, mas prefer ko ang cream over powder. Dahil ang cream blush ay mas nagbibigay ng natural finish. Then, blend lang natin using our fingers. Then, spray ulit just to set everything. For the lips, gagamitin natin ang EV Matte from Everbilena in the shade Toast of New York. Hindi tayo magpo-full lips sa look na to. Maglalagay lang tayo ng lipstick sa middle part ng lips natin, then spread lang natin using our fingers. Tapos, at the top of our lipstick, maglalagay lang tayo ulit ng lip balm. Then, gagamit tayo ng powder highlighter to intensify yung kaninang liquid highlighter na nilagay natin. And so, that's all for today's dewy summer makeup look. Hope you enjoy it as much as I did. Don't forget to like,
share, subscribe, and hit the notification bell for more updates. See you on my next videos, and thank you for watching.